Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan brand Selamat Ngapak. Itu bergaduhan kurang anu. Ternyata motornya mogok guys. Olinya sudah lama gak dicek dan akhirnya ngadat mogok motornya. Untung dekat sama bengkel nih. Dibongkar mesinnya guys, mogok. Kayaknya stang sehernya, kalau nggak sehernya ini yang kena nih. Iya, karena sudah lama nggak dicek, olinya nggak pernah ganti. Saking motor nggak pernah dipakai. Ini belum tahu ini apa ini jadi masalah nih. Kayaknya kalau nggak olinya ya sehernya bedos. Wah, ternyata ambrol gas, kerangkanya meledos, meledak. Ini kerangkanya ini retak ini. Ini nanti dilas kalian ini. Tuh, retak. Bongkar mesinnya guys. Ini jadi nanti kalau ada yang terinspirasi yang harus dipikirkan matang-matang, dicek motornya budinya kuat atau enggak, mesinnya masih normal atau enggak. Soalnya ini sudah terjadi pada brand Selamat. Ini kerangannya beda sampai retak, ini calon lepas. Mesinnya kita lepas guys. Habis ya mas. Ternyata olinya kering guys. Olinya cuma sedikit, tinggal sedikit, jadi tidak naik guys. Olinya cuma seicrit doang. Karena saking lamanya jarang dipakai sampai tak terkontrol. Orang oli ya. Ternyata sehernya gancet guys, olinya nggak dapet. Olinya nggak nyampe ke sehernya. Seher atau piston. Ini sehernya sampai baret itu karena olinya tidak naik. Ya berarti udah gede nih mana? Mana? Kayak apa alusin mana yang betul?
motornya digedein lagi. Mau ini pakai ganti syaher. beradul Ini guys penampakannya guys, beradul sampai beradul tuh, sampai barat karena olinya tidak naik. Jadi nanti kita ganti ini dari sehernya, ini piston. Sampai kayak gini guys. Yang kedua ininya guys, ininya minta dilas, udah retak. Oke, pistonnya sudah nyampe guys, nanti tinggal dibubut itunya, lubangnya biar pas sama ini. Bannya tutup. telepon orang diangkat malah tangan. Bisa nggak kuenya apa, olinya apa? Lubang olinya itu mas, lubang oli biar bisa ngangkat ke atas. Kita isi oli untuk pengecekan apakah olinya naik apa enggak. Takutnya nanti enggak naik dan cat lagi.
Enggak. Ternyata bisa naik guys. Berkari harus Olinya sudah aman, sudah bisa naik, tinggal pemasangan pistonnya guys. Tadi jam berapa ini? Oh, kita parah sedikit kasih coba. Ini kalau udah ganti lah, siap saya.